Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntawm no kuv yog Michael. Kuv yuav coj koj thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa mus nyob rau hauv lub nroog Saint Paul ntawm no muaj ib tug Hmoob uas yog hu ua Dais Thoj, yog thawj thawj tus Hmoob nyob rau hauv City Council yuav mus rau ntawm lub City Hall ua qhov chaw yuav ua tsa tes los yog yuav los mus ua pov thawj hais tias nws yuav los mus coj ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob hauv lub nroog Saint Paul. Dais Thoj uas yog ib tug Hmoob yuav los mus sawv cev nyob rau hauv Hmoob Saint Paul los yog los mus sawv cev ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob hauv lub nroog Saint Paul uas nws yog thawj thawj tus City Council nyob hauv lub nroog Saint Paul no. Kuv yuav coj koj mus saib nyob rau hauv qhov chaw uas lawv yuav tsa tes los yog nws yuav los mus cog lus hais tias nws yuav los mus ua dej num nyob rau hauv lub nroog Saint Paul. Txuas ntxiv ntawm no mus rau yav tom ntej. I'll have you raise your right hand, place your left hand on the Bible, and repeat after me. I, Dai Thao, I, Dai Thao, do solemnly swear do solemnly swear to support the constitutions to support the Constitution of the United States of America of the United States of America and of the state of Minnesota, and the state of Minnesota, and that I will discharge faithfully and I will discharge faithfully the duties devolving upon me and the duty devolving upon me as a city council member as a city council member of the city of Saint Paul of the city of Saint Paul to the best of my judgment and ability. to the best of my judgment and ability. Congratulations, Councilmember. Kuv xav ua tsaug rau nej cov niam cov txiv, nej cov coj noj coj ua, nej cov laj mej pej xeem sawv daws, cov nyob tom vaj tom tsev, cov hnub no tuaj saib peb. Thov zam lub txim yog kuv hais tsis tau nej lub npe, rau qhov nej coob heev, thov nej zam lub txim rau kuv nawb. Es yav pem suab no peb tseem yuav muaj ntau yam noj mov, tsuav caw nej cov niam txiv, nej cov coj noj coj ua sawv daws tuaj, kuv mam ua nej tsaug lub sij hawm ntawd. I want to give a very special thank you to my entire campaign team, organization partners, and every volunteer who sacrificed a part of their life in order to help us win, to help others.